Default text modul variasi klakson ini cocok untuk semua jenis kendaraan, memberi suara klakson yang lebih bertenaga dan unik dengan daya 12 volt hanya 2-4 watt. Pemasangannya mudah dan bisa dilakukan sendiri. Cukup sambungkan 4 kabel, merah untuk positif, hitam untuk negatif. Dan 2 kabel kuning untuk speaker bisa dibolak-balik. Dapatkan suara klakson yang berbeda dengan modul variasi klakson sekarang juga.